Khorang to sadi. Taoh jora wo bsa round wo souh hala ro Kanchanpur ni counting. Chini EVM machine soi round total constituency no clear chini tuke pai ha. Taoh jora tuke pai ha na? Tuke pai. Hing khe sposa age hala taoh jora wo? Sposa age ha mane chini Bharatiya Janata Party, BJP candidate jebhabe vote maimo, abo 30% pho nini chini opposition je lead tongnai candidate Rajendra Reang, bo le 30% pho mai ya. Abo dei khe se chung count khe pai ye taoh baihkhouh pai yo. Hing khe nung khe Kanchanpur ni counting agent tong de klái? BJP ni. Hing khe ro Pechartol pho no tong, nao Pechartol ni bre bre tong? Pechartol ni chung taoh wo, chini side constituency ni tuke pai ye taoh baihkhouh tong ou. Aro thanng ye chung khubor lanai nai chini Kanchanpur Bharatiya Janata Party Jubo Morcha ni sobhapoti bo keha, ang pho Jonojati Morcha sobhapoti, chung counting pai ye no taoh baihkhouh phai. Acha, nang Kanchanpur to nang counting pai no baihkhouh di ha, hing khe tre tre zaga rao VVPAT rao tuke nai tong khou. Hing khe tre tre zaga rao, tre tre vote center rao, aboro nang le bsa jora pai nai hing ya sa? Chung pah zaga no jebhabe chini Bharat ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji jebhabe brouh ba wo kam tangmo, je development no issue khe ye, Ek Bharat Shreshtha Bharat no tui ye, abo ong ba ye chung asa khe ou je 400 par chini Bharatiya Janata Party, Modi ji je abar 400 par, 400 lai ye no Prime Minister abar sorkar khe nai hing ye chung asa khe ou. Acha, abo ong khe ta buskang wo BJP machine bo nang ready nai joto? Na, abo to chini party siddhanto khe nai. Acha, acha.